Johannesimut saqqummersitat kapitali 12. Nalunaaqutaq angisooq qilammit takussaalerpoq. Arnaq seqinermik atisalik, qaammammik tummarfilik, ullorissanillu 12-inik niaqorutilik. Ernisulerluni nallisitsinermini anniarluni nilliavoq. Nalunaaqullu alla qilammit takussaalerpoq. Uumasorujussuaq aappallarissooq arfineq-marlunnik niaqulik, qulinillu nassulik, niaqqumini arfineq-marlunnik niaqorutilik. Pamiuata qilaap ulloriaasa pingajorarterutaat saggarpai nunamullu nakkaatillugit. Uumasorujuk arnap ernisuttup saavanut inissippoq, erniniariarpat erniaa iiumallugu. Arnarlu ernertaarpoq. Ernertaavatalu naalagaasutut tigumiani saviminiusoq atorlugu inuiaqatigiit tamaasa paarissavai. Taanna Guutimut issiavissaarsuanullu aallarunneqarpoq. Arnarli inoqajuitsumut qimaavoq. Tassani Guutip imminut piareersimasaanik najugagassaqarami ulluni 1260-ini inuussutissaqartinneqassalluni. Qilammi sorsunneqalerpoq. Mikaelip inngiliisalu uumasorujuk saassuppaat, uumasorujullu inngiliilu akiuupput, kisianni artorsartitaallutik, qilammilu najugassaarutitaapput. Igitaavoq uumasorujussuaq, taanna pulateriaarsutoqaq, Diaavulumik Saatanimillu taaneqartoq, silarsuarmik tamarmik tammartitsiniartoq nunamut igitaavoq. Inngiliilu taassumunnga ilanngullugit igitaapput. Tusarparalu qilammit nipi nipitoqisumik tutsiuttoq. Maanna annassut pissaanerlu naalagaaffillu Guutitta pigilerpai. Naalagaassuserlu tanitaata pigilerpaa, qatanngutitta unnerluutiginnittaat igitaammat. Taanna ullukkut unnuakkullu taakkuninnga Guutimut unnerluutiginnittartoq. Ajugaaffigaat savaaqqap aavatigut oqaatsitigullu nalunaajaassutigissamikkut. Inuunertik toqussaminnit salliutikkumanngilaat. Taamaattumik qiimmattaritsi qilaat ilissilu taakkunani ineqartusi. Eqqanarli nuna imarlu Diaavulullu ilissinnut aqqarmat kamattorsuulluni. Piffissakissutsi nalunnginnamiuk. Uumasorujuup paasigamiuk nunamut igitaalluni arnaq ernertaartoq qinugilerpaa. Kisianni arnaq tunineqarpoq nattoralissuup suluinik illugiinnik inoqajuitsumi ineqarfini timmilluni ornissinnaaqqikkulugu. Tassani inuussutissaqartitaavoq piffissarititami ataatsimi piffissarititani marlunni piffissarititallu affaani, pulateriaarsummit suneqarsinnaanani. Kisianni pulateriaarsuup kuussuartut ittumik arnaq qanerminit tissaluffigaa sarfaartiteqqullugu. Nunalli arnaq ikiorpaa qanini ammarlugu kuussuaq pulateriaarsuup qanerminit tissalutsitaa iigamiuk. Uumasorujuullu arnaq kamaatingaaleramiuk qitornai allat Guutip inassutaanik Jiisusillu nalunaajaataanik aalajangiisusut sorsuffigilerpai immallu killingani inissippoq.